Rydym am glywed eich barn chi ar ddeddfau newydd I Gymru fydd yn cefnogi'r diogeliadau am ddiffyn rhyddid newydd, neu'r LPS. Bydd yr LPS yn diogelu hawliau pobl sydd heb y galluedd meddyliol I gytuno i'w gofal, eu cymorth neu eu triniaeth, a'r unig ffordd o'u cadw nhw'n ddiogel yw I gyfyngu ar eu rhyddid. O dan yr LPS mae rôl newydd. Gweithiwr Proffesiynol Galluedd Meddyliol Cymeradwy, neu'r AMCP. Bydd yr AMCP yn helpu I ddiogelu hawliau rhywun sydd heb y galluedd meddyliol I gytuno i'w ofal, ei gymorth neu ei driniaeth, a'r unig ffordd i'w gadw'n ddiogel yw I gyfyngu ar ei rhyddid. Cyn y gall awdurdod lleol neu fwrdd iechyd benderfynu a ydynt yn cytuno I gyfyngu ar rhyddid rhywun, rhaid cynnal adolygiad cyn awdurdodi o achos y person. Yna, bydd penderfyniad yn cael ei wneud. I rai, bydd AMCP yn cynnal yr adolygiad cyn awdurdodi o achos y person. Bydd AMCP yn gallu cwrdd â'r person a siarad gyda'r rhai sy'n ymwneud â'i ofal neu ei driniaeth, a gyda'r rhai sydd â diddordeb yn lles y person fel aelodau o'r teulu. Mae rheoliadau newydd ar gyfer Cymru yn nodi y gall nyrsys, gweithwyr cymdeithasol, ymarferwyr seicoleg, therapyddion iaith a lleferydd a therapyddion galwedigaethol wneud cais I gael eu cymeradwyo fel AMCPs. Mae rheoliadau yn nodi bod yn rhaid I awdurdodau lleol gynnal gwiriadau penodol cyn cymeradwyo rhywun I fod yn AMCP. Mae rheoliadau hefyd yn dweud bod yn rhaid I gymeradwyaeth AMCP gael ei wirio bob 12 mis. Bydd hefyd angen fforddiant penodol ar AMCPs. Mae hyn yn cynnwys 19 awr o hyfforddiant pellach bob blwyddyn i'w galluogi I barhau yn ei rôl. Mae Llywodraeth Cymru am glywed eich barn chi am y rheoliadau ar gyfer yr LPS a'r cynlluniau ar gyfer rôl yr AMCP.